Hola amigos, hoy voy a abrir 5 sobres o no sé cuántos sobres del Mundial de Fútbol. Vamos a ir por el primero a las 1, a las 2 y a las 3. Vamos a empezar. Este es el primer sobre. Vamos a abrirlo. 5. Suerte. Ok. Vamos bien. Ok. Tyler Adams. Bruno Fernández. Derrick Etienne Jr. Xavi Simons. Nico Slotterberg. Nogiabar Alijonov. Uktir Yusupov. Vamos a ir por el segundo. Vamos allá, amigos, vamos allá. Leo Messi. Shinosuke Suzuki. Kojima Erkinov. Iván Perisic. Yaloidin Masharipov. Lois Openda. Kiliso Mudao. Y la selección de Japón. Vamos a abrir otro. Que le voy a dejar que lo abra mi hermana. Me las pasas, ¿ok? Pásamelas una por una. Gracias. Team Rim. El escudo de Qatar. Gracias. Ay. Mamá Asusayik. Willy Bolly. Daine Claire. Alexis McAllister. Gracias. Sifo Chain. Vamos a ir por el cuarto sobre, amigos. Por el cuarto. Gracias. Vamos allá, amigos. Amigos. Ay, me están sacudiendo las manos. Omar Marmouch. Patrick Jasbeck. Ismail Azar. Voy a Ecuador. Willy Semedo. El equipo de Haití. Manuel Ugarte. Todos repetidos. Quinto sobre. 3 bonos más van a ser 8. Ok. Suscríbanse. Mañana vamos a abrir más sobres. Serán 8 sobres, bro. Ok. Get Digital Free. Okay. Michael Asbishar. Aubrey Modiva. Martin Odegaard. Kieran Tierney. Alidu Seidu. Dylan Brown. Y Deo Mencha. Vamos a abrir el sexto sobre que ya lo abrió la niña. Gracias. ¡Pink! Gracias. El portero Luis Manuel. Gracias. Desire Due. ¡Oh! ¡Due! Ryan Thomas. Maya Baudeda. No. Sia Giovanni. Keito Nakamura. Y la selección de Suiza. Mi mamá va a abrir uno. Me quitó la niña. Suscríbanse. Suscríbanse, amigos. Porque... Gracias.
Ay, ok, gracias. We are New Zealand. Ok. El equipo de Nueva Zelanda. Gracias. El equipo de Bélgica. Gracias. Fabián Rieder. Jouri Tielemans. Gracias. Caleb Sofgi. Ismael Saibari. Jesús Galardo. Aquí va el último sobre, amigos. ¿Eh? ¿Y el último? Era el tercero. No, Bonus. el bonus. Vamos a abrir el último sobre, amigos. Último sobre, amigos. Mira tu Último. papá. Lionel Messi. Vamos. Puede salir Cristiano o Messi. En la selección de Argentina. Aymen Dagmen. Bernardo Silva. Alex Freeman. Saman Godos. Eloy Rum. Yeonju Wo. Ya se acabó el video, amigos. Gracias. Suscríbanse. Y mañana vamos a abrir todos los sobres que tenemos. 11 sobres, amigos.